ya UPA nigo bagendera kogo gike kogo giakera ekoko ekiame kya United gose UPA ase orogongo rwa gusi bakubwaterana noria omocoordinator we county ya Kisii Geoffrey keraka no chief coordinator kwa ase county ya Nyamira abwase bakwana litkolia rero ase county ya Nyamira ase chiward cha Rigoma na boigo ogachuwa Fatgad Gisemba nigo gotumanyia ase nchirenge kerano Namatuko amake aetire ekero umuwakirishi bwa bangina imeye county ya Nyamira omonske cherusha mumanyi oyo obwatogete engwana eyo ya murengete oyo kabeiro muwasiri kuburendi bwa ime omonske Fred Matiang'i una omugusi tamubwatisia ekero agenderete kurigia ekerugo kyoburai bwense nigo engwana eyeiga yagendereire kugikeriwa bororo ase boigo bamuganirie esokie na gusaba omugusi amabera kubwatikana n'engwana eyo yaye omukumo gutyarusa abasajja twatandika enyingima tokwebera yaba ikuyo tokwera batokonye chikula omukumo rwana twamutobire kunyamira na Matiang'i taisaini ashukwa na chisi kalina Matiang'i taisaini nekera Matiang'i taisaini abayana bakulu ni watu wetu mukumoja ni watu wetu tunatoa Matiang'i au tunaweza kenyingima enda kukwani Kiswahili na Matiang'i taisaini kenyingima ekera moja atusaba mabe usasa mabera kukwana asomonyiga bwa matanga yokomoenia umongina durusira nyaboke matura ase kenyoro kya montine ewodi ya Rigoma aboigo umuyiga bwa komoenia umuga Kazgaret Asande kuru ase kenyoro kya Nyamanagu ewodi ya Gachuba oyo bwesungetie enkori egento keirerete amakweri aye nigo umugambio monene we location ya Gachuba Thomas Ondieki abasemia abantu inki babwenerete gokora ekero bare birengererio no what stress usoma chandumo muchandete kwana kuna abamino osemi kororo osana no tuli wecha anye ndi kereletina muire gas twale okora keroka anga bose ibengere byambye wantulite ajokora chikuirugo mabaya. So in that, the family, we feel sorry for that wrong decision. Kami ikira, terugo ikuta kuima. Lakini kami ikirane, you can recall yourself, knowing a week aiga ababwatani bekiama kya UPA nigo bagenderera wakira ekoko ichama eyeiga na goteba nero muske Fred Matiang'i arache kutenena amonero UPA ne patia Matiang'i wale teste mamulika wale kinyoroga iga wale testa watu kabisa ilinde karo tuli arika twenda sisi patikitinde bawikaranga kobori wale ngaki abandere milioni ngobwa Adira tukana watamanto linda soime ikaruge kina boto ndiko mawale to anda western mata to katara uye western matukata to wa to ge duya ikaruge kelia pata wane ikaruge kile kumusi pesa kwa na chukili eroga boku jubilia bata wa kwa bania ngota kwa nenga tusali kuna gachowa ndio wana wa government. Yes, that's why mne party mheshimiwa Taitina wikakire pati ayo chali anye jupira wota kama kile wota baba yamo to kwa maemeka Kenya asitamekamo so hiyo ndio pati mheshimiwa Fred atana nayo chingaki echecho nigo aba MCA ba Nyamira basabwa kutiga chisegi eriyo korenda erieta rya Matiang'i obokongo aberega igekse county ya Nyamira mono gwetani munaboneka umwana wito Matiang'i asokere ko rusi tugenda tumutarerega kunaringana niengoko na itutwara kingo mu mayana tutagete oburai korusi etwari gusaba wa MCA ba Nyamira county batige chisegi ekibabwate amasikani aya niga kogenda aroka nabo besana service kubinde asa amasikani ya manene bale wanja ba MCA ba Nyamira county batige chisegi bachamo bakolegasi na itwiri etaliyo mugusi ibe boronge mwale wanja boiga bantu baminto Inko reportera getembe kurwase bunge eyeiga ya Kitutu Masaba egotoka emeye county ya Nyamira nje Fatgad Gisemba.